Bueno, hola a todos, muy buenas de nuevo. Aquí seguimos para ayudar a las partes del cuerpo que tienen que ver en este caso con la parte de la oreja. Estuvimos trabajando el otro día todo el pabellón y bueno, hoy dos puntos que nos ayudan a seguir soltando no solamente a masajear, a soltar todo el cuerpo en general por los puntos reflejos que hay en esta zona, sino para todas los perfiles que tienen que ver también con tinnitus, que se llama esta sensación constante de zumbido en los oídos, y también nos viene muy bien para relajar, vamos a decir, toda esta zona que tiene que ver a veces con la parte de la mandíbula, bruxismo, cuando apretamos demasiado los dientes. Y para soltar una pequeña parte de esta inserción que viene en la base de la oreja, podríamos decir. Entonces vamos a empezar por ese punto. Es muy sencillo, es como venimos haciendo hasta ahora, simplemente que en este caso es presionar, espero que se vea ahí ese punto. Lo hacemos por igual en las dos zonas y bueno, pues sería estar en contacto con la respiración y hacértelo por mínimo unas 10 respiraciones si te es posible, ¿vale? Ese sería uno. Y vamos a ver que el siguiente sería abriendo un poquito la mandíbula inferior. Ahí encontraremos un hueco, ¿vale? Entonces, si tienes tendencia a apretar los dientes, vas a notar que enseguida notas el punto que suele estar un poquito anudado y doloroso. Presiónalo, si es posible, en las dos zonas a la vez también. Hazte eso, procura hacerte el mismo número de respiraciones y sobre todo sintiendo el cuerpo, ¿vale? Procurando que al exhalar sueltes la tensión acumulada y al inhalar pues tomes presencia, conciencia de tu cuerpo y de lo que estás haciendo por el tiempo que estás invirtiendo en ti. Así que ojalá y este sea otro de los ejercicios que incluyas en tus hábitos para seguir avanzando y bueno, que sigas muy bien. Muchas gracias por estar aquí.